Oye. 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 Kpakpe, kpakpe. Eye. Oye. Kpakpe. I de viọ. Uyọrre. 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 Kọ, kọ. Orhiọn rrọọ wẹ. Ha? Orhiọn rrọọ wẹ. I de ya tie na. Iye. Dugie, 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 mẹ ne ọdafẹn nọ. Wẹ na la owa na lọ vbiẹ, a ghẹ ya, ghẹ ya. Ah! Na wa ya gba vbe ikpasẹ ne u do wọ mwẹ sin. I khama wẹ, a ya do vba wẹ. Ah, erriọ wa rrie ọdọ mwẹ ba na. Ha, ne u ya rre owa vbe ya ye palọ mẹ a rre owa, wẹ a rre owa mẹ a rre palọ. Ha, erriọ nian, e ya fẹ amẹ rọ nẹ, ya sẹlẹ kẹ. Ha, e ya fẹ furre. Ẹghẹ na kẹ na ọdọ mwẹ ya miẹn egbe. Lahọ. Ha, ma rrie ọdọ mwẹ ba na. Ke ma la wa lele ọmọ na, ya, ya. U wẹ a force mẹ a? Ke force wẹ ba yi? Ẹ o, àwọn. Vbe a ye ọdọ mwẹ ba yi? Ha? A khian ya ru ya do vba wẹ. Ẹẹ. Ọ ma. Ẹ gie kpẹgbe o. Khian. I khẹ wẹ o. Ẹẹ. Wẹ na ma. Ke ọmwa vbiẹ, disturb ọmwa, disturb ọmwa. Ọ ye wọ na ediọn. Epa, wa gbe unu rhie evbare. Aduke. Sir. Mu evbare nẹ. Owọ te wa gua mwẹ rhie. Rhie evbare nọ. Vbe a ru tie mwẹ ba, epa. Unu kpa ke, mu ẹka, unu kpa ẹka wa tama ne uwẹ gha tie mwẹ kpa. U gha khian tie mwẹ ọdọ mwẹ ne uwa. Gie evbare vbe otọ, hẹn, ko wa rre ne imẹ, ẹ epa. Ọ ma epa, I agree. Vbe a ta nẹ, uwẹ ọdọ mwẹ ne uwa. Ọdafẹn mwẹ agree. Ọna bolo fua. Ne u gie eva, ẹko ne u gu mwẹ do na sẹ ma wẹ ẹmwẹ o. Ẹ gu epa. Iya, ne uwa da ta ban, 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 ban. Ẹ i tie mwẹ ba, ke a ka vbe kẹrẹ egbe da wẹ ghe o. Ẹ papa do pa wan. Ọ ma, ọdafẹn mwẹ ne uwa. Mẹ ghi gu nian, ne uwa na ma. Uwu na do rhie evbare. Ẹ o, ide ni zẹgẹ kpa vbe ọkọ ni ya le evbare uko ni. Ọ ma, mẹ ka rrie ọmwẹ nẹ. A rrie ide. I kẹ wẹ o. Ayoyo mi tata. Ọdọ mwẹ ne uwa nọ, erriọ a tie ẹre. Ya, u ma ya ma wẹ emwi, wa rẹn. Emwi ne I rhie na wa o. Nọ wẹ evbare. Badọmọ. Ẹhẹn. Wa yọ evbare. Epa, I wẹ ni ghẹ durhie evbare nẹ, ne imẹ ke na viọ ọkpan vbe otọ. Ẹ wẹ na yọ ghe mẹ. Ẹ, wa ta ne khin. I rhie evbare nẹ, ko vuọn mwẹ nẹ. Ma miẹn evbare wẹ legi mẹ na. Ne uwẹ ya la owa nẹ, egbe evbare ma lẹ vbe dẹdẹ. Ọrẹ ne baba gbọn ọkhan ne uwa. Emwi ne uwẹ rre yọ ne ọ ya rre nẹ. Wa vbe miẹn ọvbehe ne ọ sẹ ọnii ye rhie yọ, iran ye vbe rriọ ẹe. Ẹko i vuọn mwẹ, iwan mwẹ yan ẹn, i vẹ gọ, iwan mwẹ yan ẹn. Ayo mi tata. Dugie, wa do miẹn ọghẹ je wu nẹ. I ma wu. Okpia kpara agbọn ne ọ te degbe mwẹ ye. Ẹrẹ ẹgbẹ kẹ emwi de. Mẹ do gie ọbo. Da ikpe. Isu ẹbo na kpobọ bo. I na mu agban, zẹ vbe ogie ọbo ni mẹ khin. Wẹ na do a ta mẹ ghe. A wẹ. Nọ, ka nọ gie rre wẹ u sẹtin yeye. U te da mwẹ ghe, u kha mẹ ma hia. Ye ya wọ vbe ba, I rhie evbare ni, ọ da mu avbe ẹko mwẹ. Wẹ, kẹ, mo na fi uyinmwẹ werriẹ, mo na rhuẹ wan. I filẹ ẹko wẹ, u da yi, ni guẹ. Ẹdẹ bu ẹkọ ọtuẹn ne kherhe, a ta tobọ mwẹ na, ẹ ya fẹ. Ma na fi werriẹ, ma na fi werriẹ. Wẹ, ya khama wẹ mẹ ọgiọbọ. Ayo mi tata, ọ ma dọ nọ rre wẹ ye owa yeye. Change o, fi werriẹ. Mẹ ya da mwẹ. Ayo mi tata. Iru ẹmwi. Ima na ma wu. Ee, okpia na wegbe gbe o, I wa fo. Ee, ẹvbo ẹvbo na na. Ee. Ẹ wo mẹ sẹ vbe nana Dugie, vbọ khin, Dugie, ọ na khuẹ ku wa dee. Well, relax. Wẹ una ẹ, wẹ una ẹ. Baby, relax. Wẹ una ẹ. Relax. Wẹ una ẹ. Wẹ una ẹ. Wẹ una ẹ. Wẹ una ẹ. Baby, relax. Wẹ una ẹ. Wẹ una ẹ. Wẹ una ẹ, ku ma dede ne mẹ yọ. Ku ma wọ do wẹ yi. Ma ju wẹ fi wẹ yọ na. Kí ni na ma ni? Iye. Baby, Osalobua, ọni ọ ma de like you, but you. Vbe a fi owẹ ye owa? I tama wẹ, ẹghẹ ya tama wẹ. Okpia ni ọdafẹn mwẹ, ẹ te vbe ọdafẹn mwẹ. U ma understand mwẹ. Wẹ ma ta nọ complain na, wẹ tama mwẹ, wẹ ma enjoy, ọ ma rhie wẹ. Te ne ẹmwẹ de te ne ugbẹn khuẹ bọ nẹ, ọ ma, ẹ wa ma de gbe ko wa sa mẹ, wa mi vbe ẹkun egbe ya fẹ. Okay, we are over, we are not smile. Well, baby. Yo. Igho rhọkpa ye gue wa. Igho rhọkpa ye gue wa. Ọ ma na, baby. Mo wẹ sẹ ka ki de mi, because egbe mwẹ ya, akhu egbe mwẹ ya wa salọ. Adugie, ọkọ, vbọ khin? Ya, Adugie, vbọ khin, vbọ sunu? Vbọ ma rran wẹ a? Fever nọ. Fever? Ọkọ mwẹ. Ọkọ mwẹ, ọ na wa bi. Ọ na wa suẹn na. Iya, ọkọ mwẹ. Ọkọ. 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 Iya. Kọ. Kọ. Ma rre ukhunmwu nia. Iya. Eh? Ẹ yọ suẹn na. Ẹ mu ne ọ rhie mwẹ owa wẹ nọ. I muẹn ne ọ rre uwẹ, ọ sẹ fever ye uwẹ egbe. Ọ rre uwẹ. Ọ sẹ fever na vbe rre uwẹ na. Ẹ gha te rriọ vbe imuẹn ni. Ẹ te a mu ya to ni gbora ukpo do lovbiẹ, uwẹ ọ sokun vbe palọ. A sẹ imuẹn na rriọ. Ha? Kọ. Ọ ma, te gbẹn ya wẹ ne ba ya gualọ ebe do rrọọ nuẹn, ne u ma wọ, ne u na fo. Ma. Ha? A fu wa guan, u rhie kẹmwẹ. Ha? Ọkọ mwẹ. Ẹ wẹ gbe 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 nọ wọn. Ghẹ, ẹghẹ ya tama wẹ, mẹ i rre obọ dọ. You understand me? Eke ne orhiọn mwẹ wa khẹke, ọ wa ye na. Vbene uwẹ ta na nia, ẹko ya te rre nẹ. Tọtọ kpalọ eva nọ. Erha uwẹ na do rẹn wẹ amwa ra ọbo ni. Na rhie uwẹ na do rẹn wẹ amwa. Ọ wa siro kpa kotọ vbe gbọ tie uwẹ uyi. Eni ya mẹ ya ghe. Wẹ vbe ghe eva, ghe eva. Ibo nẹ o. Ọni, gie, ẹghẹ ni sọ fua gie egbe vberriọ vbe sunu, ẹghẹ ni a vbe sa vbe na wẹ. Vbe ko ke vbe aghọghọ. Wa gha ya la ẹ na. Wa gha ya la ẹ na nia. Ude ma ko do rre, wa viẹ kpọlẹ ne egbe rre, ma ya lọ la ẹ. Ọni ghẹ, danmwehọ. Mu ọni fua, gie ẹghẹ ni vbe sẹ nẹ, ẹghẹ ni a vbe sẹ nẹ, a vbe na wẹ, vbene imẹ rre na, ọ kẹ ne uwẹ aghọghọ, wẹ ghọghọ. Ukpa nọ di mẹ vbọ nia. Vbene ọ na vbe viẹ kpọlẹ, u kie emwi ye otọ. Uwẹ do, uwẹ do tota. Ka wu gu, ọni ya nu vbe yọ stop. That one, ọni sẹ la. Uwa siẹ na. Uwa siẹ, uwa vbe ye evba na. Ọna khuo khian. Ọna khuo khian, ọna khian na. Ọna khian fianma. Ọghe wẹ wa sugbe ra. Ọ ma rrie owa. Okhian fianma na khin na. Okhuo ọre owa ọdọ. Ọ khin ikpo khian vbe na. Okhuo gia so. Ọ wa ma. Kẹkẹ ne ọ rhirhi ya rre rriọ, mẹ vbe khọe, mẹ vbe vbiẹ. Eke ne ọ ye ovbi ẹre ne ọ tama mwẹ vbọ. Mẹ wa khọe, mẹ vbe vbiẹ. Ọkhọ ne ọ gia so na rre, mẹ vbe khọe. Evbiẹ. Uwẹ a ghi mẹ yi. Ọmọ wẹ ti mẹ ra? Erha uwẹ ye a? Han? Ku uwẹ ko wẹ, u mẹ kinu wa do a? Wẹ na gu wẹ suma, khama ẹn wẹ mẹ gha tie ẹre vbene a lele ẹke mwẹ. Ọ ma ti mẹ, ọni ma vbe da mwẹ. Ikpẹdẹ eva ikpẹdẹ a ye na nia, emwi ya fe nọ rre owa mwẹ, ni wẹ fi, nọ wẹ fi owa mwẹ. Ọ na fi ya fe, ọ fi, ọ fi, ọ lẹkua. Ọ na vbe bubu ya do, ọ na vbe rhie ye owa. Han? Ọni mẹ. Vbene uwa re? Ogie khin, a i ba gie oghe. Vbe ọ ghi ne ẹmwata te vbene uwẹ tae na nọ, ghi kpẹdẹ eva ye, ọmọ ne imẹ ya ne uwẹ nẹ, u ma miẹn ọẹn, wẹ na bu imẹ iran die owa. U ma ya gualọ khian, u na do mu ẹzọ guan mwẹ ghi mẹ rrie imẹ ye owa. Wẹ ma ghe ọ gha gberra ẹre na, ọ khian okolakpa. Imẹ to ghe a? Wẹ ye mẹ yi? Okay, ma wẹ, vbene egbe ne uwẹ lade. Ẹ wẹ ya ru mẹ vbe na. Erha uwẹ ye a? Ẹ wẹ a ghi mẹ yi? Dọbọ wẹ ghi mẹ khin yi. Abọ nọ fi wẹ, wẹ ghi mẹ ya, wẹ ti mẹ ya. Wa ghi mẹ yi ogie ma. Ku wẹ ko wẹ, wa ru mẹ, wa fi mẹ wa yo. Wa fi mẹ bẹbẹ yẹ. Wẹ ghi mẹ mẹ kiri wa do a. Wẹ na khama wẹ, wẹ mẹ gha tie ẹre vbe, ne lele ẹke mwẹ. Ọ ma da mwẹ. Ugbẹn keghi wa, ne ọ wa vbe khọ sẹ vbọ, emwi ya fẹ ne ọ rre owa mwẹ, ọ na fi ya fẹ, ọ na lẹ fua. Wẹ na rhie ye owa, wẹ vbe khama mwẹ, wẹ kpo ne u rhie bu mwẹ a die owa, sẹ vbe okhuo mẹ rrie owa. Erha uwa ye a? Te ne I gha ta ogie mwa. Gu mwẹ tama ruẹ, ọna dọ, ọna dọ ma ẹguawa, ọkpa a degba vbe aza ọghe rre. Ọmọ ne I rhie nuẹn. Ikpẹdẹ eva ye na, u ma miẹn ọẹn, u do gba ẹn fi ẹzọ. Imẹ khian ghi rhie ẹdẹ ne uwẹ nian, I rhie ikpẹdẹ nẹ nuẹn. A gha miẹn ima họn ẹmwẹ ovbi mwẹ, olakpa sẹ kere uye. Ayoyo mi tata, mi tata, mi tata. Olakpa. Wẹ vbe ogie mwa, vbene uwẹ na rẹn egbe ne uwẹ lade, vbe egbe ọmọ ni, egbe na fi mẹ pẹtẹkẹ. Ẹ, ghe wa la owa nian, ne u ya rrie ọghan mwẹ, ne u rhie emwi ne I rhie a rrie owa. Vbe ọre, I gha la guan wẹ na, I wa la guan wẹ na, erha a mu ba ogie mwa, ẹdẹ ma rọnmwẹ ni khin. Erha a mu ba owa wẹ na ogie mwa. Vbe ẹguae mẹ, ogie ọmọ sọbọ gu mwẹ tama wẹ, imẹ a vbe yin uwẹ yan lahọ. Ọna dọ, ọna dọ ma vbe uwa, ọkpa a degba vbe aza ọghe rre. Ghẹ Ke emwa ya fi ikpẹdẹ nẹ, mu ẹn họn ẹmwẹ ovbi mwẹ o. Deghẹ ẹ rriọ, olakpa ladian vbe uwẹ. Olakpa? Ẹ, yo, mi tata. Emwa olakpa wẹ ya mẹ. Mẹ ne ogie ọbo sọbo. Vbene wẹ na ho wa ni mẹ khin. Levba sẹ wẹ, vbene wẹ na egbe ne uwẹ lade ogie mwa. A gha gbe nẹ vbe udo. Ma khian fi uwẹ tala vbe ọkpa na, ma khian dẹ, ma wa vbe gbe fo nian. Ke imẹ ke uwẹ a ghi nọ sẹ, olakpa wẹ ya fẹ, wẹ ya wọn mẹ khin, mẹ a vbe ye, mẹ vbe ya gu uwẹ fẹ. I ma na miẹn ohan mwẹ, I ma na miẹn ohan mwẹ. Ayoyo mi tata. Enogie, Enogie. Mi tata, mi tata. Ayan! A ma kpa egbe ne ẹn nọ hẹghẹ. Deghẹ ẹmwẹ ọmọ ne ọ ye ọmwa rrie oya, wẹ ne mitan mitan na, ọ gha sikẹ mwẹ wu ne ọ ya zuzu, I ghi ziẹn rhunmwuda ọmọ. Gie a rhie uzẹ guẹ otọ na, rhie guẹ otọ na vbene ọ ka guẹ. I gha lu ẹtin ne Osanobua mu lele mwẹ ke emwi gha dia kpunu ẹn. Ya gha ma emọ ne ogie. Ra gba khuo. Fẹtọ a gba khuo la vun. I ma rẹn emwi ye emwi na na ya fẹ ekhọe. Ẹdugie wa sẹtin ye imẹ ne avbe okhuo vbe iran na. Ọmọ ye ọmwa na rrie oya gbe, ọmọ ye okpia rrie oya, ye okhuo rrie oya. A ghi vbe a lele izẹkọ ne u winna ogie ọbo. Ne ọ ghi khian vbe a khama imẹ vbene I khian ru, vbene I khian ya yin owa mwẹ. Avbe evba ne I khian re vbe ẹdẹ, ẹghẹ ne I khian ya lovbiẹ. Mẹ, ne ogie ẹvbo na. Ọmọ ye ọmwa na vbe okhuo gbe. Ukpọn ọkpa nọ, ọmọ na mwẹ iwẹn, a khian ima vbe egbe dan vbe ẹdẹ na. Ẹvbo na. Ẹu! Ọna wa kpọmọ na ya kpọmọ. A khian ya egbe dan. Nani, lahọ, lahọ khọ. Ekẹn ọ de ne ovbi ẹvbo mu. Dẹghe emwi ne erha mwẹ otọ ne ọ rha mwẹ otọ. Ekẹn ọ de ne ovbi ẹvbo mu hin. A ghi te mwẹ ọnrẹn. Ekẹn ne ọ ma wu irẹn yo. Ọmọ ya ye na ẹmwẹ ne u la ghwoghwo. Ekẹn ọkpa na gualọ a rhie nian ma ẹn. Han? Ne ọ wa da mwẹ wa sẹ vbe ọ vbe na gha tie ẹre uwa ya sẹ. Ọ wa ukpiti. Ẹguan, e wa tu tu tu. Imẹ rhie a ghi khian ọghomwẹ na rẹ. Mẹ kere ọ ye. Ah? Mẹ kere ọ ye. Nẹ, wẹ kere Ẹdugie ye? Ee, ogie na khuẹ fi ogie ma khian. Ah? Uyo. Deghẹ emwi ne ọ lọghọ sita lẹ mwẹ, a lele izẹkọ ne ọ rre egbe ogie ọbo, ọ do gha gu imẹ nene ogie. Okpia ni wẹ ne imẹ le, ne imẹ du ẹre ke oye. Okpia ni wẹ gbe. A ko ya vẹ yọ wọn. Ọ gha wẹ egbe, okuta wẹ egbe ọgha mwẹ, u gha ma fa mwẹ. Ẹ, ọ wẹ gbe gbe. Ao, deghẹ iye mwẹ mu ya wọn rrie oya, mẹ nene ogie roro. Ah, Ẹdugie orinmwẹ. Ẹdugie. Ẹdugie. U fa mwẹ ukpẹ a gbe. U fa mwẹ ukpẹ a gbe orinmwẹ. Ọma. Arọ wan bọ, egia yo orinmwẹ. Vbọ ne I na like evbare, a wẹ. A ma mẹ ne u miẹn mwẹ, ne I miẹn mwẹ, a miẹn mwẹ, a miẹn mwẹ. Ne u ma ya rrie ẹkẹrẹ, a do wa rre na, wa rrie. Wa mwẹ gbe mwẹ. Ọ wọ tie mwẹ. A khian ghẹ na sẹ ra, enu a khian te. Bọ wa mu. Ọ na, ọ ma kpe wa. I rhie beans, ọ rhie beans na kota, ọ pọ ju mwẹ ko, wa ye ko wa. Ọ ga, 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 ga. Usẹ beans, usẹ beans. Tọmọ nọ. Wa tie sokpan. Mẹ nọ sir. Sister, eni wọ vbe Ẹdugie? Baba wẹ sẹ, wa tọ wẹ wẹ sẹ baba. Yẹ, ne dia dee, Holy Spirit ke mu mwẹ lẹga ọre nọ, ya iwẹ kua. A khin wẹ mwẹ na ya, ọ ghi wu nọ. Izẹ lẹga, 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 ẹ na wẹ, Holy Spirit, wẹ ma to ghe dẹ. U ma to ghe dẹ. Vbe ọ na ye vberriọ na, ẹghẹ mẹ ya le emwa na gberra ban. Holy Spirit na khuẹn guan, ọ wẹ, "This is how. And these are the people you've been looking for." Marike serebo so kaya ba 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 ba. Wẹ sẹ baba, ọ do anu afa, wẹ sẹ baba. Ikun wẹ wẹ baba. Wẹ sẹ. Sister Ẹdugie, you are from a royal family. I said it. I was after boy. Baba, wẹ sẹ, baba, wẹ sẹ. Erha Enogie, ẹ nọ. Wẹ sẹ baba, mọ ne uwẹ mẹ ghi nọ vbe ẹkete unu baba. Sister Ẹdugie. Vbene I gu ẹre guan na, Ẹguae ghe erha ne ọ khẹke ne ọ mu ye Osa ne ọ vbe do abọ ne ọ ta ẹre ke te ne ọ ye vbe ẹrinmwi vbe odọ nii. Ọ na ya gbọn ne ima ye na ya khunkhuerre ne ọ viọ owẹ yan, ne ọ mu Osa vbọ ne Osa vbọ a gha gba ọghẹ. Erha na ye obọ ẹvbo wọn ẹre, ọ na ya mu gie okpia ọkpa ne ọ tota ghẹ, ne ọ ma rẹn ne egbe ọghẹ ne ọ ru ua, ne ọ gha gba ọghẹ. Vbene I gu ẹre na, ọ gua vua ni, ọ ye emwi ne erhẹn lẹga ẹre. Erhẹn lẹga ẹre, there is fire around the palace. Egbe ghi yin uwa ya, wa ma ghi rẹn emwi ne ọ kẹkẹ ya ru. Shakaraba sekeyebo sonda, ibranderebo. Gu mwẹ guan, baba, baba, gu mwẹ guan. Gu mwẹ guan, baba. Ẹse, baba. Wa gha sẹtin mu awẹ ne ikpẹdẹ ra. A i ra da wẹ. Dry fasting. Ma sẹtin sọ. Wa sẹtin. Ma sẹtin. Ma sẹtin, ma sẹtin. A i ra da. Ọnii a tie dry fasting. Emwi vbe khama uwa, ikpẹdẹ ne ọ gia mwẹ. Mẹ tobọ imẹ ne ọ mudia na. Ya do deba wa do ye. Wa gia vbene. We are going to pray in unity. Baba ne baba, bu yọ bi tuan baba. Baba ne baba, wẹ sẹ baba, okhian ne khian, ma kpe baba. Wọ ki mọ wẹ na. Ẹkọ ọkpa yan yi, ne ọ lele mwẹ gha dia agbọn. Ọbo ni yan, I ya si yin okpia, I ya si yin okhuo, I ya rre vbe okpia, I ya rre vbe okhuo. Ovbi ne ogie yan, ọmọ ovbi ẹkpo na dee, ẹ i na si mwẹ. Emwi ne ọ fe mwẹ ẹre, ọ ma ya. I ya khama ya nọ yan, ọ wẹ a i mẹ, ọ wẹ a ọbo. Vbabọ nian, emwi ne I ya mu ovbi ẹre na rrọọ, I de ne I khama rẹn wẹẹ, emwi kẹkan ọre I ya mu ovbi ẹre rrọọ. I mu ekẹn ne ọ ye rre nian. Unu mẹ kẹn wẹẹ, ẹgiẹgiẹ, a miẹn ọmọ na, enogie mẹ na bu mwẹ a die emwa, wa rẹn ghe ogie ọbo. Yagbe! Uwa mẹ na viọ ebe mwẹ na dee. Mẹ! Ayo mi kaka. A ta ẹmwẹ vberriọ. Ẹbọ ni ga, ivie ya ye egbe ya dia agbọn. Ghẹ ya fẹrẹ ma yẹn ni ya kpe wẹ ya fẹfẹ. Wẹ a da imẹ ghe, isi wẹ a ya agbọn. Wẹ imẹ. Mẹ ne ogie ọbo. A gha gbe. Avbe aro wa yi. Igho avbe aro wa yi. Pastor, dọmọ sir. Ọbokhian. Fún gbósà gbèrọ, ní Jésù. Ọse wẹ vbo yi? Olúwa ó kà mí. Honey, like this, sir. Honey! Pastor, rara. Fúlàní tẹ ẹ bá. Eh? Pastor. Sister Dike. Oh. Ade wa rrie. Kọmọ sir. Ah. Pastor, tabe mwẹ. Because akhuẹ, ọ ma te ya expect you. I hope a problem of my Russia. Emwi ọkpa sunu ni. Ẹmwata nọ imẹ ni khin, mẹ ọ tae wa khuẹ, akhuẹ te kpa vbe ikpẹdẹ a. Sokpan imẹ vbe ẹvbo na sọn, ọ ghe odua na guan, odua ne ọ ma na gu mwẹ guan, okhian wẹ. Eghian ne ọ wa kpokpo ẹguae ghi ra ni ne ọ ma gie ẹdẹ rẹn, wẹ ẹdẹ nẹ, ne ima ya khọn ku eghian ni. Vbene a ma ye vbe ẹdẹ nẹ, ọ gha zẹ ebe, ne a do miẹn wẹẹ, ogun wa i do a rre ebe. Vbene I wa na, wa i wa yan wa ne wa fi orhiẹ, ne ima wa khian. Pastor, ọnii ọkpa vbọ. Erha ma he ya okanmwẹ vbe ọ gie emwa rre, ne iran do viọ olovọn obọ viọ olovọn wẹ. A ma wu mẹ ne mẹ wa te, mẹ ne isokpan tobọ mwẹ wa ye obọ mwẹ, owẹ mwẹ khian bu ẹvbo uwa. Ẹi wa wa ya mwẹ khian ẹvbo ohuan na, na ba ẹre na rhie ẹwẹ ka ye rre. Ne ivbi Hausa rhie ẹwẹ ka ye rre vbe kara. Iyọ ni ọkpa vbọ, ọni. Ẹmwata wa nọ. Pastor, da ma rhie address nuẹn. Because mẹ ne mẹ ye, mẹ vbe rrie evba. So, ma rhie address nuẹn ne u ya guan. U yo rre, sisi u yo dọ rre, wẹ ya nẹ gi ma. Dọmọ aba. Sister Edugie. Ma ni ivbi iyayi ne I yo sa yi, ma i mu emwi rhọkpa. Okuekhian ẹ i ma wa khọn tẹbitẹ ke ẹghẹ wa dee. Ima khọmọ obọ yan kẹga. Rhunmwuda ọna, wa la owa, wa ya fi ukpọn werriẹ. Jesu ne ogie ne imẹ ga, ne ọ ma ye ekhue mu mwẹ ẹdẹ, ne ọ wu ye owa ima, rẹn ka aro ne ima nẹ, erriọ ọ vbe ke iyeke ne ima, wa la owa ne uwa khian, ne uwa fi ukpọn werriẹ. A dobọ miẹn wẹẹ, I wa mu egbe kpa, I wa ye owẹ mwẹ eva, I wa vbe rhie ọse mwẹ ba igue, igue da mwẹ a rrie evba. Ọni wẹ sẹ o. A dobọ miẹn wẹẹ ọ ghi mẹ. Ọvbokhan ọse mwẹ ne ọ rrọọ, ọ ye evba, erha mwẹ kue ne ọ ladian vbe evba. Pastor, ọ ye ye uhunmwu mwẹ, wẹ vbe kha mẹ na, ọna zẹ ebe vbe okiekie nẹ. Ẹ zẹ ebe ye. Ọni dọ ghi ta vbene. Khian mu, pastor, ma de ma lẹ fi. Ọni. Ẹdo gie vbe boyfriend. Wa tọ kpẹ oke ma. Ọfumwegbe ne ọ yan ma vbe owa na rrọọ vbe eni Jesu. Dọmọ sa. Dọmọ ma. Ọ ye nọ. Ọ ye sẹ nọ ma. Oka rẹn mwẹ ra? Ẹ wo sa, a kha ma ọmwa ne ọ ma rẹn. Mẹ ọ gie na tie wẹ? Ẹ o, ẹ tu gie na tie mwẹ, sokpan ọkpa nọ ne ọ wanrẹn. Afiangbe ọghe Osa ne ọ ghe odua ne ọ ya agbọn ye ẹrinmwi, ne ọ wa ẹzẹ ye eva ni vbe Izrẹl la gberra ne ọ na miẹn iran fan vbe obọ ivbi Ijipt ni wanrẹn, ẹ i mu rhie emwa vba, dọmọ sa. Ogun gbuẹ a? Ẹ wo sa, rhunmwuda ma ogun mwẹ ne ima ye. Wo ne ogun gbuẹ gbe Jisọs wẹ nian. Lare, e Jisọs wa ne ọ ma biẹ ni, na gan ni. Rhunmwuda wẹ ọ ma biẹ, te ọ gbe ẹre vbe agbọn. Irẹn, ọ na vbe khama uwa nian, ne uwa ya kha vbe ikhuo na rrie owa ọdọ, iran ke owa ọdọ afian gha lẹ fua. Ẹrriọ. Erriọ nọ wan, epa ọhọhọ. A i miẹn emwi ne Osa ẹtin ru. Ẹre ọkpa rrọọ ne ọ wegbe gbe vbe odẹ Osa ye. Nene ọkpọlọkpọ, vbe ọmọ okhuo ọkpa ni mwẹ, ọ kpo ivbi otọ. Ọ gha fe o, ọ wu rhiẹn ma rẹn. Ne ọ khian la ẹkete vbe imian kpa nẹ, wa wẹ ne irẹn ọkọkọ. You are dead. Igbo! Loga, tọgbẹ. Igbo! Loga, tọgbẹ. Ya gba. Yahoo, yahoo, sọmọ. Baba, na wẹ ni a si ẹ, baba. Baba, na wẹ, baba, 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 no si, baba, na wẹ. Wẹ ni a sọ ọmọ okhuo na, baba, na. Ọmọ okhuo na, baba, no si, baba, na. Baba, na wẹ ni a si ẹ, na da si na wẹ. Wẹ ọ ni gbe ugbo wan. Fine boy. Our Moses. Wẹwẹ, wa i gba uma ọghe otọ. Ẹ fi ẹre o. A wa, una wa hin ve. Odẹ rriẹ. Ighe ọkpa, Osanobua ne gie ọmọ ni kpa. Uwa rhie ovbi odo. Uwa gbe uhunmwu gbegbegbe. Ọ ke wu. Amen. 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 Ka! Isango ọva ruẹ eva. U khian lele uhunmwu na ladian. Lele uhunmwu na. In the mighty name of Jesus. Wa gbo ẹ. Ye ogun lele uhunmwu, I mwẹ ogun, I mwẹ eziza, I mwẹ eha. Ogun na ya nu ẹsu yi na, I ku iran khian. Olẹ kua. Ẹbọ ne mẹ da. Ọnii rhie ma uwa rẹn ne uwa ru. Nene erhunmwu idua nẹ mẹ vbe uwa. Erhunmwu nẹ. Wẹ bẹ ẹbọ ni nian. Wẹ bẹ ẹbọ ni wa lẹ erhunmwu nian. Epa ya na, mi unu sa ẹtin o. Dosa, gẹ. Akpọ ka mo gun wẹ, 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 sisa. Lare, wẹ tama wẹ. Ọvbokhan na gha wu, u wu. Rhunmwuda ọkpa ọgbo okpia ni mwẹ. To khian die ẹkete na ya vbe akpa. Jesus Christ na gan. Ọ wa ya wọn yi, wa ni ga. Wẹ ya tu wẹ ya wo dọre. Ọmọ na wu, ovbi ojo, ẹ ya gbọgbọ wu. Osa ye ekhue mu ne ọ ghẹ. Ghẹ, ghẹ. Khian wu, khian wu, khian wu, isẹ, isẹ. Ọ ra wu, u wu. Ẹhẹn. U ma mobọ aro ọmwa ni khin, wa lele urhu ne u tie ẹbọ ne iyuẹ ru wẹn. Iran wẹ gbẹrẹ! Ọmọ na ma na fe, ovbi rọ ya gbọ a. Baba, mi ma fan wẹ ba kun o. Baba, mi ma fan wẹ ba kun o. Obẹrẹ ni gbara o, ni guan zi o, Baba. Baba, mi ma fan wẹ ba kun o. Baba, mi ma fan wẹ ba kun o. Baba, mi ma fan wẹ ba kun o. Obẹrẹ ni gbara o, ni guan zi o, Baba. Baba, mi ma fan wẹ ba kun o. Baba, mi ma fan wẹ ba miẹn o. Baba, mi ma fan wẹ ba miẹn o. Obẹ miẹn ni wa khun o. Keni ghi vbe ukhun ra mwẹ, Baba, mi ma fan wẹ ba miẹn o. Ọmọ ne ọ gha rrie uwu mwẹ, ọmọ ne ọ gha rrie uwu mwẹ, ghẹ na ghi rrie uwu mwẹ. Iye, doye rẹ o, doye. Bo wa ye? Ayi nẹ. Ye, bo wa? Ayo. Ye, vbọzẹ wa na wi mẹ ọmwa da ẹ? Vbọzẹ wa ya na wi ọmwa da mẹ khin vbe owa na ye? Ye vbọ na khin? Ayi nẹ do sunu mwẹ o. Ayo. Vbọ na khin ye? Ukhunmwu nọ. Ba ya ru. Iran wọn, ne I miẹn na bu enikaro, adeghẹ I na họn gha wẹ fuji ne ovbi mwẹ. Ye, mẹ i rẹn vbe ediọn mwa ni. Wa ya sẹtin mwẹ ni mẹ ma, ni mẹ rẹn vbe ediọn mwa ni ye. I sẹtin. Ugie. I sẹtin. Ọmọ ma tọ Ugie. Ọmọ ma tọ Ugie. Baba, la o. La o, Baba, la o. Baba, wẹ ne I ya si iran re, ọ ma kheghe vbiọ. Deghẹ nọ ya ru egbe bu ogie obọ a rrie owa. La o, Baba. Ne I ya sọse mwẹ vbe pastor a re, la o, Daddy, la o. Ẹdugie, mẹ ọ biẹ uwẹ, I mwẹ iwinna sẹ ruẹ. Ya isu uwa, wa vbe lẹ. Ẹo, Baba, ma lẹ. Wa ru ni sẹ Rhunmwuda ne a kẹkẹ pastor, wẹ rhie emwi ne uwẹ a rrie ogiọbọ. Ghẹ họn ghe egbe rhan tuọn ku ye oku rre, u rre odẹ ogiọbọ, I ra siẹn. Vberriọ, I siẹn. Ọmọ baba, khama mwẹ ọkpa wa vbe driver wẹ ne iran ya drop mwẹ. A khian, imoto rhie miẹn evba ni, wẹ driver nọ fi ẹvbo ne ọ ma yan. Ọvbokhan, u ma na mwẹ ogiọbọ, egbe ọghọ, wẹ a vbe rẹn erha ne ọ biẹ uwẹ. Ọ bi yọ bi tuan. Ekpọnmwẹ rhie nuẹn, orhomwẹ rhie nuẹn, baba. Ọnii ọkpa wẹ nẹ ma ẹre, wẹ ne ima rhie ekpọnmwẹ urhomwẹ nuẹn, baba. Ọ ma nẹ ma ẹre, ọ ma nẹ ma ẹre, ọ ma nẹ ma ẹre, baba. Baba ne baba rhie ekpọnmwẹ urhomwẹ nuẹn, rhunmwuda mẹ wẹ wẹ nẹ, baba. Mẹ ru ọmọ na gberra nẹ, baba. Wẹ sẹ baba ne baba. Wẹ sẹ baba ne baba, ọ bi yọ bi tuan. Ekpọnmwẹ rre wẹ, baba, vbe eni Jesu Kristi ne ọ miẹn ọfan ma. Isẹ. Uyi, uyi, uyi kpakpe vbe eni Jesu Kristi ne ọ miẹn ọfan ma. Uyi, uyi, uyi kpakpe vbe eni Jesu Kristi ne ọ miẹn ọfan ma. Baba ne baba, ma ye gu mwẹ dẹ. Baba ne ti mwẹ ya ma. Aye. Amiọbo, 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 ọbo ne ọ ye vbe Jesu, a ghi miẹn o, amiọbo. Baba. Uyi! Uyi! Baba. Baba. Ẹ, baba. Tota, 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 yi, tota, yi. Ẹ! Ogie Musabo! Uwẹ khin gbe lahọ, vbe gbe lahọ, I gha do miẹn ọ, I te wẹ ne I danmwẹ ọghe lahọ rẹ gbe. Enogie, eya, agbọn ne ọkhọkhua nọ, ne uwẹ ya rhie ekpọnmwẹ gie ọbo ne ọ ma rẹn ebe ne ọ sa ghẹ, ye ẹse ne Jesu ru ne uwẹ. Okhuo gbuẹ. Okhuo ne uwẹ tie na, ne ọ rre uwu imẹ, ọsọ wu ni. Ọsọ wu ni. Ọsọ ẹ. Ọsọ wu ni. Deghẹ ne ovbi na wẹ egbe ya vbe ibuẹ ya rrie owa, ọ te wẹ ovbi mwẹ do fe, wa do a guan ta toto wa na. A? Baba, I ma ghi yo. Isodẹ na werriegbe. U ma ghi yo. Enogie, u ghe oyin egbe gbe. Ọna rhie ma nian wẹ Jesu Kristi ọ mu uwẹ gberra. Praise the Lord. Hallelujah. Enogie, a tọ kpọlọ. I ra nọ wẹ ọtakpa. U mu egbe ne uwa ya rhie ẹdagbọn ruẹ Osanobua, kevbe wẹ igie ọmwa ruẹ na hia, u mu ẹre ye Osanobua ne ọ gha gba ruẹ. U mu egbe sa. Ọsẹ, u mu egbe lele unu. Praise Master Jesus. Hallelujah. Nani? A ma iguẹ. A ma mu iguẹ. O ye, a ma mu iguẹ. Ya mu ye iguẹ na ye. Ha? Oyi! Oyi nọ mẹ! Oyi! Jesu ye. khuan. Mẹ ne wa da van. Ọgọdọ, ọgọdọ, amẹ ne ọ rre ọgọdọ, e ya fẹ kiakiakiẹ. Mẹ! Okhuo a rhie gun mwẹ nian, okhuo ma miẹn. A vbe na guan na, okhuo ni ọ rọnmwẹ owa, zẹ vbe ogie ọbọ nọkhua. Vbe na guan na, a wẹ ọtiọnrẹn kere ni, a suẹn a re vẹ, I ma sẹ ma rrie vbe egbe. Mẹ ne ogie ọbọ. Ipan rhọkpa khian do mẹ ghe. A wa gua. Ẹsunu. A gua. Ekene ọ rhie ikhuakhua ye iran, ẹ na mẹ khian miẹn. Ẹ na khian gbọmọ sẹ iran mẹ ne ọ rrọọ ẹkpẹ o. Ẹ na nọ. Ya ka mu wẹ, ne I ke zẹ ọbo, mẹ ke zẹ ọbo, a ma be ni bun, wẹ, mẹ ne ogie ọbọ nọkhua, a gua, ọ sunu ẹre. Ọ sunu ẹre, gẹgẹ wa do yo khian. Wa do yo khian. Iye ni ui. Ọ sunu ẹre, ẹgẹgẹ. A gua. Okhuo a rhie mwẹ, I ma vbe khuo. Wa do yo mwẹ. Edunmwu ne bẹrẹ, fian wa gioi. Fian wa gioi. I na du gie, fian wa gioi. Fian wa gioi. Ọkpọkpọ ne ọ rri vbe abughe. Fian wa gioi. Fian wa gioi. Fian wa gioi. Ẹgẹgẹ. Ẹgẹgẹ, do yo khian. Do yo khian. Ne ọ yin bẹghe keke ne ọ rhirhi a yo, ẹgẹgẹ. Wẹ ne ọ rhie egbe ma mwẹ. Ẹgẹgẹ. Ẹgẹgẹ. Wa ya mẹ. Uwẹ ma miẹn. Ẹgẹgẹ. Wa do de ti ba mwẹ ẹtin. I ma re, I ma da. Fian sẹ obọ ba. Fian sẹ obọ ba. Wa do mu. Ọ sunu ẹre. Wa do yo khian. Uwẹ ne ọ ma bu miẹn emwi. Ẹgẹgẹ, wa do mu, wa mu egbe. Ogun, Isango, ne ọ gua wẹ. Ẹgẹgẹ, ọ sunu ẹre. Kene wa wa yan ẹre, iro ne uwa khian rhie egbe ma mwẹ, keke ne iran rhirhi a ye. Ẹgẹgẹ. Wa do mu, wa dia gu mwẹ. Wa dia gu mwẹ. Iran rhie egbe ma mwẹ, wa rhie egbe ma mwẹ. Wa dee. Wa gha dee. Wa gha dee. Wa gha dee. Wa gha dee. Ah. Ayoyo mi tata. Amẹ ne imẹ si. Ẹ wẹ mu. Mẹ ne ogie ọbọ. Ẹ, mẹ a la rre. A gua. Ọ sunu ẹre. Wa do yo khian. Ọ sunu ẹre. Wa do yo khian. Iye! Iye mẹ! A gua! Aro na wa ru na. Aro na wa ru na. Iye mẹ! Ọ sunu ẹre. Wa ghe ya. Wa ghe ya. Aro ghi rrọọ. Wa lahọ. Wa lahọ. Wa ke bọ mwẹ kukhun. Wa lahọ. Iye mẹ, ọ mwẹ gba nọ mwẹ. Ọ fian mwẹ hẹ nena o. Iye mẹ. Iye mẹ. Vbe a wẹ na re? Vbe a wẹ na re? Ọ sunu ẹre. Ayoyo mi tata. Mi tata, mi tata. Ayoyo mi tata. Iye mẹ, aro eru. Ẹrọ. Hey! Mi tata, mi tata. Ọ sunu ẹre. Wa lahọ, aro ghi rrọọ. Aro ghi rrọọ. Iye mẹ. Mi tata o. Mi tata o. Mi tata o. Vbe a wẹ na re? Vbe a wẹ na re? Iye mẹ. Iye mẹ. Aro ghi rrọọ. Praise the Lord. Hallelujah. Okay, wa tọ kpẹre. Vbene I ka ta ẹse, a i miẹn emwi ne ọ wegbe gbe vbe obọ Osa. Ọkpa rrọọ ne ọ wegbe gbe vbe obọ ẹre. Wẹ ne ogie ẹvbo na vbe ẹdẹ nẹ, ẹ i tie wẹ, ẹ i tie Osa ne ọ wẹ odua rẹ. Osa ni ne ọ vbe ru ẹre nuẹn, ọ gha vbe rhie iye ẹtin vbe ẹwaẹn nuẹn, vbe wegbe. Ne uwa ya kha yan ẹvbo. Praise the Lord. Praise the Lord. Ọkpa nọ wẹ ma ne emwa na gbọn. Ma i mwẹ busy egbe, unu lẹ ma rhie. Ọ yi ma ya de ye ifin ne esu khuẹn ye otọ. Esu vbe rhuan egbe, ọ ma kiakia, emwa zaza iran khin. Ọ ghi iran ni, vbene iran ya wẹ ne uwẹ a na wẹ obọ ghi iran ne ọ ma sẹ, ẹ i iran yi. Esu gha viọ ibata ne uwẹ gba, owẹ ne uwẹ a gbe ibata yi ni, ẹ i rẹn khian ya sẹ ibata ne ọ viọ nuẹn. Erriọ nọ. A i kere odo, a kere odo esu. Emwa, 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 emwa. Emwa. Ẹmwata. Iye. Ọna Ogiọbo. Orhu Esọ wa ọna. Giọbo, Giọbo, vbọ ru? Esọ wa tọ kpẹ, Esọ lahọ. Emwi mu mwẹ rre. Izẹkualele. Iye o. Ogie mwa tọ kpẹ ọna, ogie mwa, ogie mwa. Ena. Wa tọ kpẹ ogie mwa. Iya. Wa ghe ne ghe ye o. Wa ghe ne ghe ye o. Wa je ivọ ghi. Wẹ ghi dẹghe. A, ọ ghi ma ru a oru. Wẹ ghi gina. Ẹ, mọ mi wọn na vbe tu kpa mu. Emwi ne I ye obọ mwẹ si ọ lọghọ mwẹ o. Wa na wa ghe mwẹ. Wa ye obọ wẹ si. Ẹ, wa na ma Esọ. Esọ la emwi ne ọ ya mwẹ rre ẹre na, na ọ ghi ma ọ wa ru. Udodo amẹ na ye. La emwi ne ọ sunu zẹ vbe ọta wẹ nọ ẹban. Ẹghẹ ne ọ kpẹ ogie mwa. Ọ, gu otọ. Otọ ni ẹghẹ ne otọ ma ra o. Baba na na otọ ya fẹ na do ra o. Ogie mwa, ọ na mu otọ, ọ na mu okhian. Igbe ya de, ogie mwa la otọ mwẹ vbo. Igho ma miẹn otọ, ogie mwẹ ma fian mẹ. Ọ na wẹ a ghi mẹ, a na wẹ ne I khama wẹ mọ imẹ, zẹ vbe ogie obo ni khin. Levba sẹ evba, emwi ne I ya ro ni ya si ẹkẹ gbe, na wẹ iro ni ma gha ro ruẹn. Evba ọ la rre orhua mwẹ, la, ọ la rre ogie mwa, lahọ. Ayo mi tata. Hey! Kebo mẹ wa na khin na, mẹ wa rua na. Esọ la vbe dade sin. Ne I wa ta ne I ya fẹ fo, a rẹn ẹdẹ na wu. Na wẹ ẹre ọkpa nọ ya biẹ ọmọ ukpẹ, ọ tuta ukpẹ kẹ ọre. Ọmọ ukpẹ a, ọmọ ukpẹ, ọmọ ni ọ wu yọ. Mẹ ọ vbe zẹ wẹ ghẹ ọmọ ni ọ gha khuọnmwi, ọmwa rrọọ nọ ọ sẹtin gba aro ghẹ, na wẹ mẹ ọkpa ọ sẹtin gba aro ghẹ. Mẹ ọ vbe gie ọmwa bu uwa, na kha bu uwa wẹ, gberra mẹ ọkpa, ọmwa vbe rrọọ nọ ọ kha sẹtin gba aro ghẹ ọmọ ni. Jimmy, gie obọ rhie uwẹ ye a? Wa miẹn wẹ, u wa rhuọ ọna ni. Ọ wẹ irẹn wua, ọ wẹ irẹn wua na mwẹ, ọ wẹ irẹn wua. Ọ zẹ ne a mẹ wa na ne kene ye, ne a mẹ wẹ mẹ ọkpa, mẹ ọkpa sẹtin gba aro ghẹ ọmọ ni. Rhunmwuda emwi ne u gualọ vbe uwa, iro ne I ra wa ma gha ro ruẹn, ọ gha nọ. Ẹbọ ghi rre uwa ro na. Eo. Ayo mi tata, mẹ wa na khin na. Ẹ na nian na wẹ ẹ na ghi sẹ, zẹ vbe okhuo na rhie mẹ, I ma miẹn na wẹ ẹ na ọ ghi sẹ ọmwa owa. Ayo okhuo nọ. Ena tutu irẹn ni vbene ima gba khian, ẹbọ ne ọ rre agbọn, ena tutu iran, na da do khakha mẹ. Ke mẹ na tie iran nian, I do ghe, I na bẹghe uwa zẹ vbene I ya khian, I do ghe na wẹ emwa so rre evba, wa na erhunmwu. Ena wẹ ne I wẹ emwi so gu uwa. U do te ne uwa gha vbe wa bi mi. Wa miẹn o. Ere wa mu ba yo. Wa miẹn o. U do ẹkpẹ ya ọna dẹghe. U do ẹkpẹ ya dẹghe na ma wa ya vbe wa miẹn o. Praise the Lord. Hey. Praise the Lord. Hallelujah. Ogie mwa jọ kpẹ. Lahọ baba, mẹ ya bọ da iwinna Osa, ẹ i na khin na. Lahọ, iwinna Esu na khin, iwinna Osa, iwinna Esu na khin. Ayo, dada. Uwa ku yọ. Eso, ọ wa lo mẹ. U khian ku yọ. Ọ ni eme. Enu wẹ ru ime egbe mọ ni. Lahọ, Epa. A gu ẹwọ nẹ. Mẹ pastor nọ. Pastor, lahọ. U mu egbe ne uwa ya rhie ẹdẹ agbọn wẹ ne Osa. Mẹ. Wẹ. Mẹ na ye na. U kere owokhọ nọ. I mu egbe o, ya kere owokhọ ni o, I mu egbe o. Eni a fẹ ye mẹ a dee. I mu egbe. Pastor, ọ wa rre vbe khẹrẹ, khẹrẹ, khẹrẹ. A vbe wa, ọ wa wọyọ mwẹ, ọ wa wọyọ mwẹ. Iye mwẹ, ayo mi tata. Ọ wa rua ma. Wẹ khama wẹ, Jesu Kristi ne ọ miẹn ọmwa fan, ọ ghi ma, ọ gha rran vbe aro na. Ah! Sokpan ọkpa ni ọ ghi khama wẹ. U gha dẹ egbe wẹ ne u fi egbe werriegbe, ne u gha rrie eke ne u ke dee. Ọbo ne u zẹ ni, emwi dan ne u dẹgbe ya wẹ, aro na gha ru, te ẹbitẹ ne u dẹgbe ya bẹghe. Ah, wa! I do egbe fẹ ma ya wa wa. Wẹ mu egbe ne uwa vbe ya rre da gbọ sa. Pastor, mu egbe. Ẹkẹkẹ ne uwa mu egbe. Wẹ. Ọma, ẹmwẹ ne a ta na, u ta rere mwẹ. Ee, Pastor. Osa ne erha mwa. Osa ne erha mwa. Baba miẹn mwẹ yi. Baba miẹn mwẹ yi. I lẹbu wẹ rre. I lẹbu wẹ rre. Miẹn mwẹ yi ne u ye okhọ mwẹ ya bọ mwẹ. Miẹn mwẹ yi ne u ye okhọ mwẹ ya bọ mwẹ. Mẹ ye ya bọ wẹ ya. Mẹ ya bọ da mwẹ. Mẹ ya bọ da mwẹ. Baba. Baba. Wẹ a gas do fo mwẹ. Wẹ mẹ a gas do fo mwẹ. Vbe Jesu Kristi ne ọ miẹn ọmwa fan mwa. Vbe Jesu Kristi ne Ọdafẹn. Isẹ. Isẹ. Rabọ wẹ vbe evba wa. Ah? Rabọ wẹ vbe evba wa. Ee. Gie asẹn ye vbe evba. Ee. Ya wa wẹ. Ee. Ee. Viọ yin. Ra wa. Ra wẹ wa. Ya bẹghe a. Inu. Ah! Inu. Wẹ. Pastor, Jesu Kristi, Jesu, Jesu. Ya bẹghe ne a wa. Ya bẹghe ne. Jesu ra mama ni. Mọ ẹvbo mwẹ. Ọ nẹ mẹ, ọ ma nẹ mẹ, ọ vbe. Okay, o. Eso. Wa de papa wẹ. Wala, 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 wala. You want to pray? Pastor. La mẹ ya bọ da. La, pastor, la. La, la. La, we no, okay, la. Ẹyin legba gbe fo, a be emwi ku ne emwa na gbọn ru, ẹre ọ khin. Ẹyin legba gbe fo, emwikemwi ne I rhirhi ru ọvbe mwẹ, u ye otọ. Ọmọ, I ma vbe ya ru vbe igue ghi ruẹ, ya ru emwi ne I gha ru da ruẹ ni, vbene emwi ya fẹ gha ye nọ. Ẹdogie ovbi mwẹ. Sir. Vbe ekhọe ruẹ, vbe ekhọe ruẹ, u gha rẹn okpia ni. Baba, kakabọ. U gha rẹn. Ẹ kha ovbi ne u gie ukhin, okiekie aro wu vbe ọmọ. Dọmọ ba isokpan ni. Isokpan, ọfuẹgbe mwẹ. La vbe mwẹ, avbe oya fẹ ni ya nọ ni, oya ni ya fẹfẹ. Ya bọ mwẹ rhunmwuda vbene emwi hia gha ye ẹre nọ. Baba, problem rrọọ sir. Dọmọ ba, dọmọ ba. Wẹ gele mu egbe, u ya rhie mwẹ. Daddy, orhiọn mwẹ ya fẹ ya wẹ mwẹ. Wa rhie. Sir, Daddy. Mu egbe yọ, egbe yọ, wa mu egbe. Wẹ sẹ, baba. Wa eva na ku yọ nena nian, igho gie ọbo, ya rhie gie. I ghi biẹ guẹ o, I ghi ọmọ o, I ghi ọghe imẹ o, ka ayọn fẹ ne ọ viọ rre o, ya rhie otọ rẹn gie. Wẹ sẹ, baba. Wẹ sẹ, baba. Vbe ọ wu avọ, u gha rẹn wẹẹ ovbi enogie ẹre u rhie. Enu uwa ya do gie ọmwẹ na, wa sẹ ẹre mẹ. Sponsor everything. Emwi kemwi wa rhie ru, wa lo, wa tama mwẹ. Wa rhie ẹre ma. Mama, wa la wa le ọmọ wa. Esu wọ mi la. Amen. Osanobua ne ọ gie ẹdẹ na, la wowo. Imẹ rhie ọdọ rre nẹ. I mu egbe yọ nẹ, I kpasẹ yọ nẹ, ne iran ya mu egbe, baba ne baba do kpasẹ yọ. Osanobua ne ọ wo do kpasẹ yọ. Vbe Jesu Kristi na, vbe Jesu Kristi do kpasẹ yọ. ya ọmwa ni mẹ vbe a gie emwa gu mwẹ. Baba, vbene I ho ne I gie emwa gu imẹ nian. Ghẹ, ẹghẹ ye ẹghẹ ye ya tama wẹ. Mẹ, I i rre obọ ọdọ. You understand me? Eke ne orhiọn mwẹ wa khẹke, ọ wa ye na. Vbene uwẹ ta na nian, ẹko ya te rre nẹ. Eto kpalọ eva nọ. Erha uwẹ na do rẹn wẹ a mwa ra ọbo ni. Na rhie uwẹ na do rẹn wẹ a mwa. Ọ wa sirra ukpa vbe otọ vbe egbe ọtẹn uwẹ uyi. Eni ya mẹ ya ghe.